Aidi cerca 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 dai dai bravo dai dai bravo bravo dai dai bravo brava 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 dai cerca ancora dai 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 la pallina vieni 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 prendo la pallina tonio Take the blood Hai dito torce cerca la panina la pallina cerca la... Di la pallina Bravissima la pallina dai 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 c'è ancora la pallina c'è ancora la pallina dai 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 la pallina bravo bravo che c'è lì dai bravo dai che c'è lì bravo brava ecco la pallina brava cerca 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 brava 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 la pallina brava la pallina dai per la pallina brava dove è brava brava la pallina brava porta porta bravissimo brava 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 dai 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 che c'è con la pallina dai che c'è con la pallina dai che c'è sì che c'è dai cerca la pallina cerca cerca la pallina brava bravissimo porta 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 haidi haidi porta brava brava bravissima brava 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 brava